Coucou les amis, c'est Spunky. Aujourd'hui on se retrouve pour une vidéo ouverture de booster Soleil et Lune Gardien Ascendant. En tout cas j'espère que vous allez bien, moi ça va très bien. Donc bientôt, on va dire le 11, on va avoir bientôt le déconfinement. Même si on va dire je suis pas un fan de cela, mais au moins il y aura des magasins des magasins qui pourront, on va dire, pouvoir permettre de nouvelles achats, parce que ça commence, on va dire, à être très dur de récupérer autour de chez moi des boosters de diverses choses. C'est très compliqué, donc voilà, nous allons ouvrir le Soleil et Lune Gardien Ascendant, hop là, et il y aura à gagner aujourd'hui donc le booster épée et bouclier Ronflex VMAX que voici. Donc on va le mettre en fond, le booster à gagner, et nous allons commencer l'ouverture de ce booster. En tout cas j'espère que vous allez très bien, hein, et que votre famille se porte bien. Moi ça va, donc ma famille elle va bien, hein, même si elle est loin de moi, je pense à eux tout le temps. Donc hop, voilà, on ouvre, hop et hop. Donc nous allons découvrir les cartes. Je vous donne le code que voici, vous mettez pause pour le récupérer. Voilà. Nous faisons 1, 2, 3, 4, comme d'hab, 1, 2, 3, 4, et les mettons devant. Et nous allons découvrir les cartes qu'on a dans ce booster. Donc une énergie électrique, un Flagados, l'illustration est pas mal, un peu enfantin mais elle est bien, moi j'aime bien. Un Mud Chopper qui fait, on va dire, qui fait de la musculation, hein. Ah, ça fait comme le confinement, hein, il se muscle, c'est du sport, c'est très bien. Un Mélancolux, oh, simple illustration mais bon. Cornèbre, le petit voleur de bijoux, sympathique, illustration aussi. Un sort bébé, bof, celui-là on va dire je le trouve pas top comme illustration, mais bon, il en faut, hein. Un Morphéo, ah celui-là est pas mal l'illustration, j'aime bien. Un Style gamin dans le frigo, je crois que c'est un frigo. Je crois que c'est un frigo. C'est un gourmand, mais bon. Port d'espiègle qui fait la fête, qui court. En river, c'est un Mamambo, très joli. Pas une commune, c'est une peu commune, voilà.
et en rare, une simple rare, peut-être une holo, peut-être. Non, c'est un ampliflore. Donc, pour participer au tirage au sort qui se fera mardi, donnez-moi l'illustrateur de Ampliflore que voici. Donc, voilà. Je vais vous laisser. Passez, on va dire, une excellente journée. Prenez soin de vous. Faites attention à vous. Hein. On se retrouvera mardi pour le tirage au sort. Donc, je vous laisse. Mettez en commentaire le nom de l'illustrateur de Ampliflore pour participer. Donc, à la prochaine. Bye.